Pausida yumpum ujbamar ujba pau khara update taujari. Susanpurda angang kia pak sananaki badu RS dina thogan bau eramle Health Director. Handakta Susanpurda angang kia lahu tauba amsung sor hon bada wabana singba lainana nare hariba aduki matangda angang taragumdagi sampel logduna National Institute of Virology NIB ponera thakiba report ngarang state ke Health Department da tharaktuna khagalakpada angang taragani thoiti Respiratory syncytial virus RSV hariba virus asina thogan boiramle RSV virus asi nongsid sandok palena oraga su kahena thoina outbreak oina angang singdi sandok poidabana kahena mi painga di oide adobo section dabadi yade aina Manipur Sarkar ki Directorate of Health Services ki Director Dr. K. Rajona Fongtokre ngasi lamfal fata laiba Medical Directorate ki conference hall da pangthokiba paumi sing ko hunapada Health Director Dr. K. Rajona hai Susanpur hanta angang sing da COVID ki third wave man bamongda lok lahu tawre sor hon bada ware phun batawre haiba malak liba adugi matangda Health Department ki maiketagi October 10 fanda export sing thaduni yengselubada September dagi hauraga October phawda nomad angang tara gi chang da hostan da pukalaktuna layeng ba thengnagi hariba angang sing adu da nariba leina adu khangdok nab angang tara khomdoi gi sample lokutuna NIB pone da thake NIV phone da thaki ba angang tara ga humdoi ki sample ki report ngarang tharaki bani report adu gi matungina angang tara ga thoida respiratory syncytial virus RSV hariba asina nan ba waram ke masna outbreak oina angang sing da pakta na hekta nan ba adu di woide angang amana RSV amsong metapneumonia virus anina punna nan ba waram ke angang tara ga humdoi adu gi manung da angang ani di COVID positive ni angang amana dengue positive am yaure angang sing bo RSV virus ding ngak tona da ba angang sing Maram chadana yumdagi mapanda nongsita puthok piba tawbigano atopa pau amadana Tamenglong da Amor Falcon gi punsi kanadaba district magistrate na nongbai khongat khare Tamenglong da miramdagi sakta lakpa migratory ward amo riba Amor Falcon gi punsi kanadaba sarkar gi waiba pandam amagi makada Tamenglong district magistrate Hongyo Warsang IAS na district kasigi license kan Yargan Paiba processing dagi makhone sinariba license ki nongmai sing kudak dagi auna khongkat khre district magistrate na nongmai khongkat paga mari leina na ngasi tarkar waipa order ma thokre aire district asigi license gan Yargan Paiba processing dagi makhone sinariba license ki nongmai sing kudak dagi hauna khongkat an khre district magistrate na nongmai khongkat paga mari leina na ngasi tarkar waipa order ma thokre aire order aduna local gi oina kahoi funa haraga sukhang na migrant bird makhalasi Tamenglong district thunglare aina hokeba October 15 da district asigi forest division na sarkar da report torok padagi khangba ngamle aina falle useng makhalasi mahuksa na Tamenglong district jauna awang nongpuk lamdam gi mafam ayam pada October thage ahan baseul da hek thunglaba thengnai useng asi mafam amadagi mafam amada hong da paiba ga loina da lagleba November tha loiba phawba district asida sakta dun leba jai aina order aduda thajaba thamle Sakda balak liba Amor Falcon harbo se gasi kudak tagi hauna kanagumba mioi hunting tawduna phagat mioi na hunting tawduna phagat na ba koitan tanare phaba hatpa amadi yon bagi thabak ta athing pathamle ano order aduna district asigi miam da khangalakle wildlife amasu weriba lambaki sa uchek waya sing sinja ki damak phana ba tanaba pharaga hatok piba amade manghan bana tragan jok bana tragana atai hiram da sinda tarabadi Wildlife Protection Act 1972 ki section 50 amasang 51 gi makada dandi fangningai oi aina district magistrate matam gi oivo order for thok palai khre aina order aduna nauna na ningsing lagle Tamenglong district ki license holders in the makhoi ki Yargan sing barilena ba village authorities in office da kudakta deposit tawgada bane atopa editorial gi kalam amadana MG Narega akhoi swai jaruk lagana amang bataisin ba MG Narega haibasi MGNREGA haibane Masigi mapung phaba waisingda Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act haibane larba santhuk leijadaba khonggang gi miusing namna leiba leba kasigi miyam da namit chahum phobangana saba chahi amagi manung tanamit masing se sonama khusumal phangada bathabak pibagi provision leitrba oraga so yam drabada namit chamani dang orabasu mamal phangada bathabak pina da baleba kasida autorakane Government of India na hudoktan paikhalakba thabakta onthorakba miyam gi flagship program sing manung da amane Pajakraba lebak asigi lengak pasing na makhoi miyam da pirakpa mamal yam khraba khudolne lebak asigi mafam kudimakta kasin kya jawsin na khunggang gi mafam sin da san halal libane aikhoi shoi yorokpada seran turan tawduna amang bataisin biba amasong moran biba gi wani aduna asigumba torokpa miyusing asi kaidongda lemna tharoi da bane
ꯃꯔꯥꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯣꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯋꯦꯁ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯜꯂꯤꯕ पासोई सीडी ब्लॉक की मनुंग चन्ना कोंथौजम ग्राम पंचायत की मनुंग दा एमजी नरेगा गा मरी लेना थोकलिबा थौदोकने तराई तराई न लोबु चुमलोय एमजी नरेगा की गाइडलाइन अमसु रूल सिके मतुंगी न थबक सोबगे खुसुमल फंगदोरिबा मियोय अदु इमुंग अमदगी अमखक्तमक ओइगदबने इमुंग अदुदगी खंगलब मियोयदुदा थबक सोबगी जॉब कार्ड पीगदबने अदुगा मतम मतमगी मतुंगी न पाइखलपो वर्क प्रोग्राम सिंगी मखादा सुगदब थबक सिंगदा सरुक यादुना थबक सोबा यावगदबने अदुगा थबक्तु सुबगी नोबगी खुसुमल असोंगनी आइदुल लेपथोकलिबा अदुगी मतुंगिन अपनबा नमित मसिंगी अपनबा फंगबम तोकपा सेनफम सिंग फंगदबने खुसुमल अदुसु जॉब कार्ड होल्डर दुगी मिंगदा लेबा बैंक की अकाउंट हपसलगा पीगदबने अदुगा पासोई सीडी ब्लॉक की मखादा तौरमलिबा चथरमलिबा थबकसिदी एमजे नरेगा की गाइडलाइन अमसुंग रूल सिंग सिकुप साना थोगारगा हुराल लोंचानबा यानबगी ओइदा फादबा थबकया चथरमबने यंगोगदा मियोय अमखक्तदा पीगदबा जॉब कार्ड मियोय अंदिदा पिसिलंबनी अदुगा माना थबक सुखिबगे सेनफम माके अकाउंट हापसन बिरमदबने मसलगी हेंदोरतुना जॉब कार्ड पाइतुना थबक सुरिबा मियोय अमदा पिफम थोपा खुसुमल मसा लैखिदबा कुइरबा अतोपा मियोय अमगी अकाउंट दो इन हापसलंबने अदुगा असेंग फंगफम थोकलिबा मियोय दो हेना साथीबा क्रिमिनल कंस्पिरेसी एम्बेजमेंट के थबक सिंग अतोपा लेरमखिगद्रा मसिगिदमक विजिलेंस एंड एंटी करप्शन पुलिस स्टेशन प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक सेक्शन 13 क्लोज 1 खक्त नतना इंडियन पेनल कोड के सेक्शन 120 बी अमसुंग 420 की मखादा रेगुलर केस एफआईआर नंबर 1 क्लोज 2 2021 रजिस्टर थाउजेंड लौकटखिबने पासोई सीडी ब्लॉक की मखादा लेरिबा कोंथौजम ग्राम पंचायत की प्रधान अमसुंग मेंबर यावनाबी मरी फागलगा मखोई की कस्टडी रिमांड लौथदन फोंग चाथगिबने तौसनो तफम थोकपा लेबागस्त चतनरिबा लोन याबा चपचाबा थबकसिंगने फारबा मखोई मरीबो केस असिगा मरी लेना जुडिशियल कस्टडी रिमांड फेयर तौरदना पुथोरकपदा कोर्टना मरी लेनबा लोगे सेक्शन सिंगी मतुंगिना बेल इंटरिम बेल पीबा नत्रगना पीदबा जुडिशियल कस्टडी रिमांड तौदबा हाइबदुना कोर्ट की वाने विजिलेंस अमसुंग एंटी करप्शन पुलिस स्टेशन की थोफम थोप चपचाबा मथौदांगने अतै लौहरगिबा केसिंगिसु मपानदगी अंगंबसिना खुद चगलपा मालहंदनबा तौफम थोपसिंग तौरपा वैसनो लाइबाक्सि मफु पाली लोचनरी हाबसि लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की मखादम यामगे म्यूट ओइरकलबसिंगना मायोल थिंखलकपदा ngaijingayda til charakpagi thawongsi yade khangalo panthadana chargesit thagalakduna oil chathalu phangpham thokpa cherak phanganse makha tarakpa atopa pau amadana lakadoriba kumaising yenglaga home affairs November 13 phawba athingba thamkhre ngasi October 25 Ministry of Home Affairs na lebak asigi mafam khudingmakta COVID-19 ki athingba November 13 phawba sangthana thamna ba wafam lauk thokre harba thorang adu kumai season manungda coronavirus pandemic makha tana sandorpa thingna bani aire नौमगी मनुंगदा इंडिया दा थेंगनबा केसिंग ख्वादिक मसिंग जामना अक्टोबर 13 तगे हेंगलक पसिना मरम ओरगा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स अथिंग बसिंग अदु सांगदोखिबने डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट की सेक्शन सिंगी मखादा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ना कोविड-19 बलाक सिननाबा मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर के वफम गे मानबा मोंगदा नवंबर 13 फाव अथिंग बथंगने कंटेनमेंट जोनी आला लाउथोख्रबा मफम सिंग अबदि पॉजिटिव होबगी चांग चादा मंगादगी हेलबा मफम सिंगदा मी यामना पुनबा यारोय मी पुनबा मतमदा मांगजोंदना आयाबा लोकदना कोविड-19 पॉजिटिव की चांग चादा मंगा नत्रगना मसिगी मखादा लेबा डिस्ट्रिक्ट सिंगदा अकंगनबा मियो चिंग पनबा यागने आरिबा गैदरिंग सिंग अदु मॉनिटर तौदना फिजिकल डिस्टेंसिंग अप अमदि मार्क्स सिनबगी मौंग सिंगलगा मदु इंदबा सिंगी मथक्ता एक्शन औकने आइरे फेस्टिवल सीजन मनुंगदा कोविड-19 बा सांदोरप थिंगनबा मरवैबा थौरांग मंगादे सांगिंग तौबा मरि मखोंग लीबा लाइंग सथबा वैक्सीन कापा अमसुंग कोविड-19 गे प्रोटोकॉल सिंग इनगदबने आइबसिने अरबिदा कंटेंट सिंग असिगी मरवैबा पाउ खरा असिबा पाउ दमजरिबा मनिपुर लोकल न्यूज यूट्यूब चैनल अमदि फेसबुक पेज असिदगी यंगबिरिबा पुनमुप थागजरी चैनल असना तोमदा कानारबदी सब्सक्राइब तौबिदिबसना सब्सक्राइब तौबिरम लोइनना लाइक एंड शेयर तौबसु काबिगना पुनमपो अमकान थागजरी।